Bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál konsidera iha mandatu sestu lejizlatura sempre mosu violasaun ba rejimentu Parlamentu Nasionál, tanba plenária iha segunda no tersa dala ruma iha no dala ruma la iha. Be rejimentu Parlamentu ne'e, iha artigu 46, loron plenária ne'e segunda no tersa. Semana ida plenária dala rua, segunda no tersa. Depois de ida-ne'e, kuarta, kinta loron komisaun, depois de ida-ne'e, karik iha programa fiskalizasaun ruma husi komisaun, bele tun ba iha fiskalizasaun iha baze. Maibé na realidade iha sesta lejizlatura ne'e, de vez em quando segunda plenária, dala ruma tersa la iha, ida-ne'e, ita bele dehan katak dehan, ita kontra uitoan, halo viola uitoan kona-ba rejimentu Parlamentu. Mas bankada governu nia haree mak ne'e, la iha sala buat ida ne'ebá. Tanba Parlamentu Nasionál, governu, Prezidente da Repúblika, tribunál, sira-ne'e hotu maka Estadu, i buat hotu ne'ebé liga ba interese Estadu, interese nasaun, ne'e órgaun sira-ne'e tenke ser hamutuk. Ita labele dehan de'it tanba, oh, Parlamentu Nasionál, rejimentu dehan kuarta ou kinta, segunda ou tersa be tenke plenária be. Imajina se akontese kalamidade boot ruma iha fatin ruma, povu ne'e hasoru problemas boot iha ne'ebá ke presiza deputadu sira-nia prezensa ba iha ne'ebá atu bele observa, atu bele haree karik. Tanba de'it dehan segunda, tersa tenke plenária ne'e be, depois ita labele ba iha ne'ebá.